jamais c'est à l'ombre, donc c'est moi de l'autre côté. C'est quoi de l'autre côté? De l'autre côté, on sait pas. Ouais, là-haut, ouais. On voit pas là-haut dedans quand même. Elles sont pleines de pesticides. Dans les chambres froides, elles sont belles. Mais de Colombie. Là, je rentre le ventre. C'est un hôtel à insectes en fait. En fait, des abeilles, un hôtel à insectes. Bon alors vas-y, fais-nous le reportage, c'est quoi là? Ah vas-y. Je sais pas, un hôtel à insectes. Un hôtel à insectes. Voilà. Un hôtel de passe quoi, à insectes. En fait, dedans t'as des abeilles. Hôtel des insectes. Oh, c'est joli. Alors je mets le doigt dedans un peu. Ça, je vais faire la photo. Si ça pique ou quoi. S'il y a du miel. Je prends un peu de gelée royale là, s'il te plaît. Un peu de gelée royale pour rentrer là. Je sais pas si c'est des abeilles qui mettent. Ah bah il y en a, regarde. Oui, c'est pas des abeilles. Non, non, tu vois, vas-y, fais au milieu. Ah c'est sympa, c'est un beau coin là. Et t'as le bar et tout, on t'assoit. Bonjour. Comment on va faire pour avoir la démonstration de la danse, de la vieille, s'il n'y a plus de festin? Dans la merde. Elle. Parce qu'on l'a dégoté une danse sur internet avec une mamie, mais vous verriez le rythme qu'elle a. Elle a dit qu'elle nous la faisait. Ok, on va rien Celle avec la jupe et tout ça là. Qui c'est qui a dit ça? Inès? T'es fatigué, Jean-Pierre. C'est là? Ouais. Ah ben bravo, je m'applaudis. Excusez-moi. Excusez-moi. Vanessa, applaudis-moi quand même. C'est là la tête du club ça? C'est plus là-bas, je crois, non? Ah mais moi je compte pas les clous. Alors on est pile poil dans les temps les enfants, hein. Il est midi moins le quart. Ça continue. Bravo. On a même de l'avance, non? Ben, je sais pas parce qu'on est arrivé là, tu crois? Oui, là-bas il y a, mais après c'est peut-être pour faire le tour. Moi je me filme un peu. 1h40, ouais, on a de l'avance. Hein. C'est juste là derrière. On a de l'avance, hein? On a eu une bonne cadence. Ouais. J'aurais dû faire là ou là même. Fais-nous là ou là, vas-y. Oh non, c'est bon. Plus de Monaco. Par contre, c'est très monté, hein. C'est beau, hein? Ouais, c'est normal. Moi j'aurais bien fait une photo, hein, de groupe. N'est-ce pas Denis? Allez, si tu veux. Qu'est-ce qu'il fait lui là perché sur le truc?
Qu'est-ce que c'est beau. Stade Louis II. Port de Fontvieille. Port de Monaco. Avec le rocher et la place. Monaco. Magnifique. C'est un peu froid, hein? Pas froid? Allez, go! Allez, on est sur le retour. Ça tchatche. Oh, ils n'arrêtent pas. Il y a la championne de France et la championne du monde. Allez, Cacaloun. Les catalogues. Le catalogue de Pandora. On a le vieux, nous. On a remarqué. On n'a pas eu le nouveau. Ah non. Faut descendre. Elle nous dégoûte un sanglier, quoi. Ouais, on est dans un milieu, mais forcément, on est